Kore Masalları. Periler Evi. Kral Injo zamanında Kapyong kentinde Konfüçyüs'ün bir öğrencisi yaşarmış. Genç ve bekar bir adammış bu. Tarih ve edebiyatta pek parlak bir öğrenci olduğu söylenemezmiş. Bir gün belirsiz bir nedenden ötürü evinden ayrılıp Kangwon bölgesine gitmeye karar vermiş. Yanında bir hizmetkarla birlikte at üstünde seyahat ederek bir dağa varmış. Burada şiddetli bir yağmura yakalanmış. O esnada anlaşılmaz bir şekilde yanındaki hizmetkarı ölmüş. Adam yağmur altında iliklerine kadar ıslanarak hizmetkarının ölü bedenini bir tepenin eteğine taşımış. Onun ruhu için dua etmiş ve ağlayarak yoluna devam etmiş. Ancak daha kısa bir yol almışken onu taşıyan atı da ölmüş. Hizmetkarı ölmüş, atı ölmüş. Tepesinden aşağı bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyormuş. Ve ilerlediği yolun nereye gittiği belli değilmiş. Ne yapacağını bilemez halde yürüyerek biraz daha yol almaya çalıştıysa da kısa sürede takati tükenmiş, olduğu yere çöküp ağlamaya başlamış. O esnada karşısına ak saçlı, gözleri insanı şaşırtacak kadar güzel olan yaşlı bir adam çıkmış ve ona neden ağladığını sormuş. Öğrenci adama başından geçenleri anlatmış. Bunu duyan yaşlı adam ona üzülmüş, elindeki asayı uzatıp bir yere işaret etmiş. Şurada bir ev var demiş. Sık çamların hemen arkasında. Solundaki akıntıyı takip et, rahatça bulursun. Öğrenci yaşlı adama teşekkür etmiş ve onun gösterdiği yere doğru yürümeye başlamış. Birkaç adım sonra dönüp arkasına baktığında orada kimsenin olmadığını görmüş. Hayal mi gördüğünü merak ederek biraz daha ilerlemiş. Akıntıyı takip ederek çamlığı geçmiş. Karşısına bambu ağaçları çıkmış. Akıntı burada biraz daha genişliyormuş ve altında kaldırım gibi beyaz mermerle döşeli bir yol varmış. Biraz daha ilerledikten sonra gerçekten de bir eve varmış. Demek ki hayal görmemişim demiş kendi kendine. Gerçekten çok güzel bir evmiş bu. Sütunlar, girişler oldukça müntezammış. Elinde paramparça olmuş asası ve ıslak kıyafetleriyle içeri girmiş. Burada oturup dinlenmeye başlamış. Odanın yüzeyi de mermer kaplıymış. Cilalı mermer insanda suyun üzerinde oturduğu hissini yaratıyormuş. Tam ortada mermerden bir masa varmış ve masanın üzerinde Yi Ching'in bir nüshası duruyormuş. Yanındaki yeşimden buhardanlığın içinde de tütsü yanıyormuş. Bunların dışında hiçbir şey görülmüyormuş etrafta. Dışarıdan gelen yağmur sesi kesilmiş. Etraf oldukça sakinmiş. Yaprak bile kımıldamıyormuş neredeyse. Öğrenci böyle şaşkın şaşkın etrafı incelerken dışarıdan ayak sesleri gelmeye başlamış. Dönüp arkasına baktığında orada yaşlı bir adamın durduğunu görmüş. Yüzyıllarca yaşayan kaplumbağalar ve turnalar kadar yaşlı görünüyormuş. Üzerinde yeşil bir cübbe varmış, elinde 9 parçalı yeşil bir asa taşıyormuş. Öğrenci daha önce hiç böyle birini görmemiş. Onun bu evin sahibi olduğunu düşünerek selam vermek için eğilmiş. Çok uzun zamandır bekliyorum seni demiş yaşlı adam ona. Kolundan tutmuş, birlikte yürümeye başlamışlar. Onlar yürürken az önce ona geçit vermeyen tepeler daha dost canlısı görünmeye başlamış. Yumuşak bir rüzgar tenini okşuyor, güneşin sıcaklığı kemiklerini ısıtıyormuş. Öğrenci birden az önce yanında olan adamın ortadan kaybolduğunu görmüş. Kendi başına ilerlemeye devam etmiş ve kısa süre içinde değerli taşlarla bezeli bir saraya varmış. Kapıdan geçtiğinde gözün görebildiği kadar uzanan kocaman bir salona girmiş. Genç öğrenci hayatında ilk defa saray görmüyormuş elbette. Seul'de sınavlara girerken sık sık saraya gitmiş ama bununla kıyaslandığında Seul'deki saray bir kulübe sayılırmış. Bu salonun diğer ucundan bir adam gelmiş ona doğru yürüyerek. Onu yanına alıp üst kata çıkarmış. Buradaki masada daha önce gördüğü yaşlı bilge bekliyormuş onu. Öğrenci tekrar eğilerek selam vermiş. Hayatı boyunca fakir olan bu genç öğrenci böyle bilgelerle, aksakallı yaşlılarla bir arada olmaya hiç alışık değilmiş.
ve onlara doğrudan bakmaya biraz korktuğundan sürekli gözlerini kaçırıyormuş. Ancak bilge ev sahibi ona oldukça sıcak davranmış. Gelip onunla birlikte masaya oturmasını istemiş. Bu alışık olduğun tostlu paslı dünya değil, bir perinin mekanı demiş. Geleceğini biliyordum. Çoktan bekliyorum seni. Bunları söyleyen adam arkasını dönmüş. Misafirimize yiyecek bir şeyler getirin diye seslenmiş. Biraz sonra mükellef bir sofra kurulmuş. Genç öğrencinin dünyada hiç görmediği yiyecekler varmış masada. Uzun zamandır yolda olan, başına 1000 türlü iş gelmiş olan genç, hayatında ilk defa yemek yiyormuş gibi doyurmuş karnını. Sofra toplandıktan sonra yaşlı adam, sana bir diyeceğim var demiş genç öğrenciye. Bir kızım var benim, evlenme yaşı da geldi artık. Onu evlendirmek istiyorum bir süredir ama henüz ona uygun birini bulamadım. Buraya bu şekilde gelmiş olman tesadüf değil. Bir işaret bu. Kızımla evlen, burada yaşa bizimle. Ne dersin? Ne diyeceğini bilemeyen genç sessiz kalıp yaşlı adamın önünde bir kez daha eğilmekle yetinmiş. Çağırın çocukları diye bağırmış yaşlı adam bunun üzerine. 12-13 yaşlarında iki oğlan çocuğu koşarak gelip yaşlı adamın yanına oturmuş. Çocukların yüzleri o kadar güzelmiş ki saraydaki her şey gibi onlar da mücevherden yapılmış gibiymiş. Benim çocuklarım bunlar demiş yaşlı adam ve çocuklara dönmüş. Bu da benim damadım, sizin de enişteniz bundan sonra. Haydi talihli bir gün seçin, o gün yapalım düğünümüzü. Çocuklar parmaklarıyla hesap yaparak bir süre düşünmüşler. Yarından sonraki gün oldukça talihli bir gün demişler daha sonra. Düğün günü belli oldu o zaman demiş yaşlı adam. O zamana kadar misafir odasında kalırsın, dinlenir, rahatına bakarsın. So gelsin demiş daha sonra ve o anda saray görevlisi gibi gösterişli kıyafetler içinde bir periyi belirmiş. Oldukça mutlu bir adama benziyormuş, siması da çok güzelmiş. Bu genç adamı misafir odasına götür demiş yaşlı adam. Düğün vakti gelene kadar iyi ağırlayın onu. Görevli yolu göstermek üzere öne düşmüş. Genç öğrenci de eğilerek selam vermiş. Oradan ayrılmış. Kapının dışında kırmızı bir taht-i-revan bekliyormuş onu. Buyurun oturun demiş görevli ona ve 8 hizmetkar onu sırtlayıp götürmeye başlamışlar. Kısa süre sonra az öncekine oldukça benzer başka bir saraya varmışlar. Çiçek tarhlarından özenle budanmış çalılıklardan geçip onu aşağı indirmişler. Misafir odası dedikleri bambaşka bir saraymış meğer. Burada gümüş işlemeli kutulardan yeni giysiler çıkarmış bir hizmetkar. Bir diğeri çiçek kokulu sularla doldurmuş banyoyu. Genç öğrenci uzun bir banyo yaptıktan sonra kendisi için hazırlanan kıyafetleri giymiş, artık eski hırpani halinden eser yokmuş. Üstelik düğün günü zamanına kadar ona hizmet etmesi için bir de saray görevlisi vermişler emrine. Düğün günü geldiğinde sandıklar içinde süslü kıyafetler getirilmiş. Genç adamı yıkamış, saçlarını tıraş etmiş ve giydirmişler. Daha sonra yeniden taht-i-revana bindirip yaklaşık 20 saray görevlisinin eşliğinde yaşlı adamın sarayına götürmüşler. Sarayın girişinde onları bir görevli bekliyormuş. Bu görevli taht-i-revandan inen genç adamın önüne düşüp onu içeri götürmüş. Saray içi düğün için süslenmiş. Masalar kurulmuş, oturaklar getirilmiş. Havayı birbirine çarpan yeşim avizelerin sesleri ve çiçek kokuları dolduruyormuş. Genç adamı daha sonra ayrı bir salona almışlar. Burada her biri göz alıcı kıyafetler içinde birbirinden güzel kadınlar bekleşiyormuş. Bu hizmetkarlar bile bu kadar güzelse kim bilir sarayın sahibinin kızı ne kadar güzeldir diye geçirmiş içinden. Gelin de kısa süre sonra düğün giysileri içinde çıkmış karşısına. Kıyafetleri incilerle ve yeşimlerle süslüymüş. Yüzünün önünde de inci işlemeli bir yelpaze tutuyormuş. Kız yelpazeyi indirip de müstakbel kocasına yüzünü gösterdiğinde genç adamın kalbi sıkışmış. Hiçbir insanın bu kadar güzel olabileceği gelmezmiş aklına.
Az önce güzelliklerine hayran kaldığı hizmetkarlar onun yanında birer karga birer saksı almış adeta. Genç adam heyecandan ölmemek için kızın yüzüne doğrudan bakmamaya çalışmış. Düğün töreni insanların düğün törenlerine oldukça benziyormuş. Törenden sonra ziyafet ve eğlence başlamış. Her şey sona erdiğinde genç adam gelin ve damat için hazırlanan odaya gitmiş. Bu odanın perdeleri dantelden, pencereleri altından, halıları ipektenmiş ve yerlerde mücevher döşeliymiş. Ertesi gün kayınvalidesi kızını ve damadını yanına çağırmış. Kadın 30'lu yaşlarında görünüyor, siması yeni açmış nilüferleri andırıyormuş. Bir ziyafet daha hazırlanmış, konuklar çağrılmış, gün boyu süren bir eğlence düzenlenmiş. Genç adam bu olanların hiçbirine inanamıyormuş hala. Kendisi gibi fakir bir genç bir gün ansızın perilerin şefiyle tanışıp onun ailesine girmiş. Sahip olduğu görkeme ortak edilmiş. Adam ara sıra hala hayal görüyor olabileceğinden şüphe ediyormuş. Bu şekilde neredeyse bir yıl geçmiş. Bir gün karısı ona sarayın en içlerine girip perilerin gördüklerini görmek ister misin diye sormuş. İstemem mi hiç demiş genç adam heyecanla. Hem de çok isterim. Kız bunun üzerine kocasını alıp yeşil tepelerle çevrili güzel patikaların olduğu bir yere götürmüş. Her taraf pınarlarla, şelalelerle doluymuş. Onlar ilerledikçe manzara daha da göz kamaştırıcı bir hal almış. Çiçeklerin yaprakları mücevherdenmiş. Adamın daha önce hiç görmediği türde kuşlar ağaç dallarında daha önce hiç duyulmamış sesleriyle ötüyorlarmış. Burayı bir kere görmüş olan kimse o kirli paslı eski dünyaya geri dönmek istemezmiş. Yürüyerek büyükçe bir tepenin zirvesine çıkmışlar. Buradan denizi, adaları ve yemyeşil vadileri görebiliyormuş genç adam. Karısı her şeyi tek tek gösteriyormuş ona. Toprak bereketli, hava ılık, insanlar mutluymuş. Bazıları turnalara, bazıları anka kuşlarına, bazıları da tek boynuzlu atlara biniyormuş. İnsanlar bulutların üzerinde oturuyor, rüzgarın içinde yelken açıyor, havada yürüyormuş. Etrafta sürekli huzur verici bir müzik duyuluyormuş. Genç adam kendi dünyasında bunları anlatacak olsa ona inanacak tek bir kişi bile bulunamayacağını düşünmüş. Akşam çöktüğünde yürüyerek evlerine dönmüşler. Böyle zevk içinde hiç kıtlık ve yoksulluk çekmeden 2 yıl daha geçmiş. Genç adamın 2 de olan çocuğu olmuş. Bir gün genç adam eşiyle birlikte binlerce güzel bahçeden birinde otururken aniden ağlamaya başlamış. Ne oldu diye yerinden hoplamış kocasına bir şey olduğunu düşünen kadın. Bir şeyim yok demiş adam. Annem geldi aklıma. Ben garibanın tekiyken peri şefinin damadı oldum. Zevk içinde yaşıyorum. Son 2 yıldır yediğim hiçbir şey ikinci defa gelmedi önüme. Ben böyle bolluk içindeyken yıllardır görmediğim zavallı annem sefalet içinde yaşamaya devam ediyor. Onu düşününce bir anda içimin paramparça olduğunu hissettim. O yüzden ağlıyorum. Kadın gülmüş. Bunun için mi ağlıyorsun demiş adama. Gidip anneni ziyaret etsene o zaman. Ne var bunda bu kadar üzülecek? Böylece kadın gidip babasına durumu anlatmış. Perilerin şefi genç adama izin vermiş. Genç adam yanına hizmetkarlar, katar katar erzaklar verileceğini düşündüyse de pek öyle olmamış. Kadın adama ufacık bir çıkın vermiş. Git anneni gör, yakında seni çağıracağım demiş ve onu yolcu etmiş. Adam kapıdan çıkmış. Burada onu sefil bir adam ve cılız bir at bekliyormuş. Atın sırtında da semer niyetine eski püskü bir kilim varmış. Adam dikkatlice bakınca atın buraya gelirken yolda ölen at olduğunu görmüş. Ve yanındaki adam da o yağmurlu günde sebepsiz yere bir anda ölen hizmetkarından başkası değilmiş. Nasıl geldiniz siz buraya demiş ona. Ben sizinle birlikte yoldaydım demiş hizmetkar. Ama biri yakamdan tuttuğu gibi buraya getirdi beni. Epeydir de buradayım. Adam korkmuş korkmasına ama ne olduğunu anlatacak kimse yokmuş etrafta. Bunun perilerin işi olduğunu düşünmüş,
ve atına binip yanına da hizmetkarını alarak yürümeye başlamış. Kısa süre sonra harikalar diyarı gözden kaybolmuş. Eski püskü, pejmürde dünyaya gelmişler yeniden. Burada sisli havalar, dikenli çalılar varmış. Perilerin dünyası şimdi bir rüya gibiymiş. Bu hisler adamın yüreğini doldurmuş ve bu sefer de oturup periler dünyası için ağlamaya başlamış. Çoktandır ölümsüzlerin dünyasındaydınız demiş hizmetkar ona. Ama hala ait olduğunuz buraya söylenemez. Bu dünyaya ait bazı şeyleri unutmanız lazım. Öfke, acı, korku, hırs, nefret ve bencillik. O zaman bir daha ağlamanıza gerek kalmaz. Adam bunun üzerine kendini toplamış, yola devam etmişler. Biraz daha yürüdükten sonra bir yol ayrımına gelmişler. Buradan sonrasını biliyorsunuz demiş hizmetkarı ona. Benim geri dönmem lazım. Böylece genç adam tek başına yoluna devam edip evine varmış. Evde bir tören yapılmaktaymış o esnada. Adamın evin kapısından girdiğini gören aile, onun bir hayalet olduğunu düşünerek korkuya kapılmışlar. Ancak adam onları ölü olmadığına ikna etmeyi başarmış. Bunca zaman neredeydin o zaman diye sormuş annesi. Genç adam ona her şeyi anlatırsa delirdiğini düşüneceğinden korkmuş. O yüzden ayaküstü bir şeyler uyduruvermiş. Evine döndüğü gün tam da annesinin onun öldüğüne ikna olduğu günün yıl dönümüymüş. Bu yüzden bir tören yapılıyor, dualar ediliyormuş. Adam yatak odasına geçip karısının ona verdiği çıkını açmış. Çıkının içinde 4 mevsime uygun 4 takım giysi varmış. Adamın eve dönüşünden yaklaşık 1 yıl sonra annesi artık onu evlendirmesi gerektiğine karar vermiş ve gidip köyün okumuşlarından birinin kızına talip olmuş. Adam başından geçenleri annesine anlatamadığı için ona aslında evli olduğunu da söyleyememiş elbette. Ne kadar karşı çıktıysa da kadını ikna edememiş, en sonunda onun bulduğu kızla evlenmiş. Ancak adam bu evliliği gerçek evliliği olarak görmediğinden yeni karısına hiç şefkat göstermemiş. Soğuk, mesafeli bir yuva kurmuş. Genç adamın çocukluğundan beri çok samimi olduğu bir arkadaşı varmış. Eve döndüğünden beri onu sık sık ziyarete gelirmiş. Birlikte sabahlara kadar sohbet ederlermiş. Arkadaşı sık sık bunca yıl nerede olduğunu sorsa da adam annesine uydurduklarını anlatır, fazladan tek kelime bile etmezmiş. İnanmıyorum bunlara demiş arkadaşı en sonunda bir gün. Bir şey saklıyorsun. İnsan hiç arkadaşından sır saklar mı? Sırrına ihanet edecek biri gibi mi görüyorsun beni? Haydi anlat, nerelerdeydin bunca yıl? Adam arkadaşının haklı olduğunu düşünmüş ve oturup ona başından bütün geçenleri anlatmış. Başka bir dünyada bir peri kızıyla evli olduğunu söylemiş. Arkadaşı hayretler içinde kalmış. Üzerindeki yeni kıyafetler dışında arkadaşı yıllar önce ortadan kaybolan aynı kişiymiş halbuki. Ama bu kıyafetlerde de bir tuhaflık varmış doğrusu. Ne ipekten yapılmaymış bunlar, ne pamuktan. Kumaşları bilinen bütün kumaşlardan farklıymış. İnce oldukları halde kışın üşütmüyor, yağmur yağdığında ıslanmıyorlarmış. 1 senedir bu kıyafetler bir kez olsun yıkanmamış ama sanki yeni yıkanmış gibi temiz görünüyorlarmış. 3 yıl sonra peri şefinin hizmetkarlarından biri çıka gelmiş yanında şefin 2 oğluyla. Elinde de bir mektup varmış. Mektupta şunlar yazılıymış. Önümüzdeki yıl yaşadığınız yer yerle bir edilecek. Hepiniz düşman eline düşeceksiniz. Bütün sevdiklerini topla, hizmetkarın peşine düşüp buraya gelin. Adam ne yapacağını şaşırmış. Herkesi toplayıp peşine takması için onlara doğruyu söylemesi gerekiyormuş. Ona asla inanmazlarmış. Sonra 2 oğlan çocuğuna bakmış. Simaları mücevherlere benzeyen bu çocukların bu dünyadan olmadıkları her hallerinden belliymiş. Oğlanları elinden tuttuğu gibi evet almış. Annesini ve arkadaşlarını toplayıp her şeyi bütün ayrıntılarıyla ve tek bir yalan bile söylemeden itiraf etmiş. Daha sonra kendisine gelen mektubu göstermiş onlara. Epey bir tantana olmuş elbette.
Kavgalardan, gürültülerden sonra insanlar nihayet adamın doğru söylediğine ikna olmuşlar. İki oğlanın dünya çocuklarına benzemeyişinin payı da epey büyükmüş elbette bunda. Böylece tası tarağı toplayıp yola çıkmış, hep birlikte peri diyarının yolunu tutmuşlar. Bütün bunlar olurken sene 1635 imiş. Ertesi yıl Mançu işgali yaşanmış. Genç adamın köyünde taş üstünde kalmamış. Ancak orada yaşayan tek bir canlıya bile rastlamamışlar. Bu öykü Ka Pyong'da bugün bile hala anlatılırmış.